Чӑваш Енри издательствӑпа полиграфи комплексӗ 55 ҫул тултарчӗ. Ҫавна май унта ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Канашлура вара пичет комплексӗн аталану ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енри издательствӑпа полиграфи комплексӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри. Ахальтен мар вӑл Раҫҫейри чи лайӑх 30 типографи шутне кӗрет. Кунта тӗпрен илсен кӗнеке тата хаҫат-журнал пичетлеҫҫӗ. Пурӗ 55 ытла тӗрлӗ издани кун ҫути курса вулакансен аллине лекет. Полиграфи комплексӗнче 170-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен чылайӑшӗ кунта нумай ҫул тӑрӑшакансем, ӗҫ династийӗсем те пур. Геннадий Захаров предприятине шкул пӗтернӗ хыҫҫӑнах килнӗ. Унтанпа 45 ҫул иртнӗ. Вӗсенчен ытларах пайне вӑл переплетчикра тӑрӑшать. Ку профессин пур вӑрттӑнлӑхне те пӗлет. 84-мӗш ҫултанпа переплетчик ӗҫне туса пыратӑп. Переплетчик вӑл кӗнекесем тӑвакан ҫынсем. Эпир кӗнеке тытатпӑр ална. Кӗнеке таса, хитре, уплашки йӑлтӑр-йӑлтӑр, шалта шап-шурӑ. Анчах та ку ӗҫе тӑвас тесен пӗтӗм типографинче питӗ нумай ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Хутне илсе килмелле, ӑна пичетлемелле, хуҫлатмалла, тетрадьсем тумалла, краскине хатӗрлемелле, пичетлеҫҫӗ, ӗҫӗ питӗ йывӑр. Халь ӗнтӗ ҫӑмӑлланнӑ ӗҫсем. Эпӗ ӗҫленӗ чухне, ун чухне кӗнекесене, хаҫат-журналсене высокий печать теҫҫӗ, наборпа, кашни буквине алӑпа пуҫтарса, линотипный машинпе строчкӑсем туса хаҫатсем пуҫтаратчӗҫ. Ҫитес ҫул предприятине пысӑк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Кунти кивелнӗ ӗҫ хатӗрӗсене тӗпрен улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Ҫакна тума анлӑ инвестици проекчӗ пулӑшӗ. Ҫавна май республикӑри пӗтӗм полиграфи продукцине пичетлессине пӗр ҫӗре пӗрлештерме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ хаҫат редакцийӗсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. 55 ҫул ман шутпа питӗ вӑрӑм вӑхӑт тесен те юрать, хуть те мӗнле предприяти валли те. Вӑл ҫакӑнта ларнӑ чухне ак ҫак сӑмахсене вуларӑм. Хаҫат тӑрӑх ыра вӗренеҫҫӗ тесе ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнче Никольский. Ман шутпа, ку ӗнтӗ хаҫат пирки кӑна мар, кӗнеке пирки те тата ытти пичетпе кӑларакан продукци пирки ман шутпа пӗтӗмӗшле каланӑ сӑмахсем тесе шутлатӑп. Уявра издательствӑпа полиграфи комплексӗнче нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене, унӑн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисене патшалӑх наградисемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.